Mak, nasi ditekan penuh segala ih. Pakna mobil atuh, ayo wirang bae kawin teh. Jangan deh sia teh, baru kawin be. Bawa mobil naik mobil. Penting mata lempang deh cenah. Geus gandeng lari ribut bae. Dia wing sambutan heula, kucing geus degekeun. Terus ya tong lila sambutanna. Aing kabur pegal, nguncir mantan oke kuat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atur nuhun kasadayana nu tos hadir dina acara perkawinan si Otong sareng si Icut. Kumargi waktu atos mepet, hayu ayeuna urang janten angkat we ka ditu, silih ngantosan di dituna. Mohon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Musik. Kacung adik Kreasi Garmen Cirebon. Debokan. Ayo ladies. Dede aku. Sesambate kaya pelikuan dunia wis kaya kiamat. Blenake wong ditinggal kawin urip kaya langka angin. Ibarat turuning pawon panas demen pelakon. Urip kaya kutunggan geni panas mari-mari. Duwe cinta pribadi siji. Mau kenapa kita nih? Jalur foto ji. Dawa umure bakal kesana. Lainnya pada lu. Ji. Lima buber. Adine kulak ini bu. Cuma gede adine ya kakak-kakak. Jangan kin mah bapak wis dari kubu. Dari vitamin yang Durung kin mah. Suon demen, suon kangen, sampai wis nemen-nemen. Adalah sapi, adalah wadus, lereng hati, cinta diputus. Si Ji. Esa aku. Aku di sini dong Andi. Dilerang hati nyatani kebuktini dikawin wadon sijine demene cintane nyatamu cuma ning lempe ning batine tetep demenan. Usahanya rame-rame teuing nih. Ini sih si Otong. Dunia wis kaya kiamat. Menake wong ditinggal kawin urip kaya langka angin. Ibaratnya bobok ning pawon panas demen pelakon. Assalamualaikum calon bapak mertua. Ieu kamarana tuh. Bikin sepi kene, tamu undanganna. Aduh, aing mah kumasi. Otong. Ini ka dia ayeuna sinaha? Kan jadwal pernikahan lagi poe Minggu. Ayeuna mah poe Sabtu, Otong. Ah, teu bisa kitu, dawin geus gatel. Ah, aya bae. Atuh teu bisa kitu, Otong. Ini mah. Kan geus puguh jadwalna poe Minggu. Atuh yang kudu kumaha ieu ih geus gaya kieu naik buruk, geus gatel ongko. Makanya terjadi mah ih. Geus ayeuna mah balik bae ka ditu. Gampang isukan ka dieu deui orang pernikahan lagi isukan. Nyampean aja mah ih. Ngokor.
kawin mah. Jan, Tong lalu lilas ah. Ya, tanah rusak. Terkuat. Anak tolong nak. Nah, ayah, Ah, kita mau ngasih nak. udah tanggung. Mana? siapa tuh? Bener nggak? Sini. Ditutup tur, lewat putih. Ya, nggak ada kayaknya. Bungkus pupu aja. Pan geus pukul jadwalan gitu. Mah, anu jadi kawin mah. Iya pak, lembok. Kela. Bang, mamang nawa jadi tuh. 2 3. Ah, si abah kalau ngomong mah berage. Gopek ya.